Ya. Esta fogata la hacemos hoy pidiéndole a Dios Creador que nos dé salud, prosperidad y para quemar todo lo malo, todo lo viejo, todos los recuerdos tristes, todo lo que ya no debemos tener en nuestras vidas. Pero hoy le damos gracias a Dios. Dígale que le da gracias a Dios. Gracias a Dios. Eso. Esta fogata es para el bienestar de toda la comunidad, para que todos nos encontremos bien y en paz con nuestros vecinos, amigos, compañeros, para dejar atrás todo lo malo y que llegue a nuestros hogares lo bueno. Desde Armenia a Mantequilla, esta maravillosa fogata. Eso.